Angke Kailai pandao thangoi tongo tabuk satung kwrama 2ta se baje torok phungke ako yang bo saisung doi himjak ti logi ke bo kwrwi direct sopaikya pandao sopaima loge loge no tabuk mai jana bagui asukjak kolom mansi naidi mwkhang rok bag sai tongkha yang bo doi himfaimani bai yang bo basui bwri kaham yang bo maio mai bagui charine borok no chungno bo maio borok bo tabukno sokpaio haibano borok maimai bogui machari sinaita chungo amo khe dara basi bwri kahamni bwsai dara hingke tabuk panda wng tongmani hingke ani bufarang kwlaio bono hamjuk rok honai yang mono digi norok naitongdi tinini blog no sak paithak jora tai subscribe khai koreng ke subscribe khai di like share comment khainani tapok di. Busaju amke bukrang kelayo bati zero bokhe buprangni bihik bokhe ani blog nayo hini sao ke subscribe kijak dai ke subscribe khai riya ko hini sao ani blog nayo hini sao tabo buprangni bihik ke amke to basai maisa phone rok nukhana amke to selani digini bororok basai ro soto basai
tang sinai tinini vlog, next vlog